wafowuna amatyeli amaninzi unomyayi kaThantaswa ungekasebenzi. Wacinga ngokuya kumgrumba kowabo edutywa njengoko wayesele esaziwa ngumama wakhe uNokanyiswa. Ngemini wayesiya ngayo apho edutywa Mfuneko, wathi xa sele seteksini esinga apho, kushiyeke umntu omnye ukuba izale, wabona uThantaswa ephuma kwenye ivenkile apho kuloo dolopana yaseGcuwa. Watsiba kwangoko, iliso lakhe likuye. Wayehamba egileka ngesifuba ebantwini Mfuneko, ejonge uThantaswa ephinyela phakathi kwentaphane yeeteksi ezimileyo ejonge phambili. Wathi uMfuneko xa athi wafika kuThantaswa, wambona esithi cebu endleleni esiya kwiMercedes eyayimi phambi kwenye ivenkile. Wathi xa avula ucango ukuba eza kungena uThantaswa, wabona uMfuneko emile ecaleni kwenye iteksi emjongile. Waqonda ngokumhlophe ukuba ebeleqa yena. Wangena nje wajonga kude. Yathi nyebelele imoto kaMsindisi iphinyela phakathi kweeteksi. Wayibukela uMfuneko idlula phambi kwakhe engangxamanga. uThantaswa eqinise intamo ejonge phambili. Hayi, ndimncamile uThantaswa xa selehamba nabakhulu ngoku. Ndithe nqa engafumaneki njengonomyayi wakhe. Isihlambi esifana nam kaloku asinako ukuzenza iphela emasini. Ngubani yena uya ngaphi? Isigwili sale dolophu. Wacinga njalo uMfuneko ehamba phakathi apho edolophini. Umsindo wakhe wawukhuphela kumfezeko ngalaa mhla wayesithi makahlukane nohlengiwe wakhe. uThantaswa wafika kowabo wavalisela uNomathamsanqa ngakubone edolophini eGcuwa. Indlela yam iphantse ukubambe namhlanje Thamtham, watsho uThantaswa eqala iindaba. Yintoni ngoku? Wabuza ebothuka uNomathamsanqa. Ayingomfuneko? Yhu, usekhona loo mntu? Cebetsho angandifumane kulaa dolophu. Ndimbone emi ethe ntyebe umlomo esijongile. Kuyacaca ukuba uNkabi ebendileqa ukuphuma kwam kwenye ivenkile. Nalapho bendiye kuthenga khona i-airtime, kodwa ndakhawuleza ndangena emotweni. Watsho engenabhongo uThantaswa. Kuncedile angakufumani kuba ebeza kukwenzela amawaza uhamba nomntu omkhulu, watsho uNomathamsanqa. Andimazi ukuba usafuna ntoni na kum uMfuneko kuba nobam ubomi abumanga. Uza kundimoshela kwinto yam noMsindisi ubona nje. Kuqhubeka ntoni apha kumhlekazi kanye? Uphi umfazi wakhe? Wabuza ehleka kancinci uNomathamsanqa. Andiqondi ukuba utshatile uMsindisi kuba ndakha ndabona kwenye ifomu ebhale ukuba akatshatanga. Andazi ke nokuba wadivosa na. Ungazibona uwelwa ngumntu esandleni ekutshata ke Tanatanti, watsho uNomathamsanqa encumile. Ungabisayithetha loo nto Thami, ungabisayithetha leyo Thami kuba ndimve ngenye imini endibuza ukuba basaphila na abazali bam. Ndithe ndakumbuza ukuba uza kwenza ntoni na ngaloo nto, wathi yena unqwenela ukubabona. Wangenwa emlonyeni nguNomathamsanqa. Malunga nantoni na wethu ntombi? Wabuza ethabathekileyo uNomathamsanqa. Kwazi bani na Thami? Uthi akazi ukuthumela abantu bakowabo ekhaya? Ndiyakroka Thanti. Akukho ndoda ingathetha ngolo hlobo kanti ayibuzeli ntweni. Kowu, ingaba ezinye zakowethu ziyasebenza. Ukwendela kwisokeni elineemali zalo, iphupha layo nayiphi na intombi, watsho ngovuyo uThantaswa. Ewe tyhini, yeyiphi intombi enqwenela ukwendela endodeni engenantsebenzo? Mhlawumbi nelam isoka lisazilungisa, lisendleleni ezayo, watsho eziqhatha ngelo uNomathamsanqa. Akukaba kunjalo ngenene Thamtham, wamkhuthaza ngelo uThantaswa. uThantaswa waba ngumkhanzi kuMsindisi. Wayevuka kwaMsindisi kwilokishi yaseVulive phantse yonke imihla. Ngamhla uthile waqina esibindi wambuza ngomfazi wakhe. Wayefuna ukumcofa ufokotho. Kodwa sithandwa sam, indenzela ixhala le nto uyenzayo, watsho uThantaswa elapho kwaMsindisi ngabusukwana buthile. Eyiphi? Wabuza uMsindisi ebuxhalaba kancinci. Wathetha okomntu oxakwe kukuthetha uThantaswa. Wathintitha wathi, kunzima ukubuza indoda ngomfazi wayo, kodwa ke ndibona lihamba ixesha, akuthethi nto ngaye. Into endenzela ixhala kakhulu ke kukuba yonke le nto siyenzayo siyenzela kule ndlu. Ndizifumanisa ndingakhuselekanga ke apha, watsho uThantaswa egquthe umlomo. Kwathi cwaka-cwaka umzuzwana kubekho uthethayo. uMsindisi esacinga indlela angamphendula ngayo uThantaswa. Thanti, ndicela ukhululeke xa ulapha, ngumzi wam lo. Ngumzi wakho nabani? Ndedwa, watsho uMsindisi. Xa utshoyo ke, ndiziva ndikhuselekile, watsho uThantaswa ejonge emqadini kuthe ngcu ngaphakathi. Walala Sifikelele kwisiphelo sesahluko sethu. Masiphinde sidibane kwisahluko esilandelayo esithi Ziweleni Indonga. Kamnandi mfundi, amathamsanqa azabe nawe.